guys, good morning sa inyong lahat. Welcome back sa Kuyang YouTube channel. So ngayon guys, so mga panakabit take 2. Tama, take 2. So guys, hello guys, welcome back sa aking YouTube sa Kuyang. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Take 2. Sure na yun guys. Hi guys, welcome back sa Kuyang YouTube channel. So ngayon, hindi po kaldaw na ni pinaka-importante po sa gabos sa mga nagdadalan. Hindi po sa ko yung video na Baliw ka yata eh. hello guys, welcome back sa Kuyang YouTube channel. Kanya po sa magayon na aldaw po sa Indogabos, lalong-lalo na sa nagadalan mo niyan. At yung nagkapasalamat po ako sa mga nagsuporta dan sa Kuyang YouTube channel, baka Doms Chokson. Kunyan po pala sa mga daypak sa Kuyang nakakabisto, ako po pala si Domingo Chokson, kan Barangay Anen Pili, Camarines. Kunyan po, naghahagat po kita ng dispensa ta late po sa Kuyang pag-upload. Kunyan na aldaw. Ngunyan po, ining video ini importante po sa gabos sa mga nagadalan. Ini po ang kakuyang pangako na tutupadon para sa inyo. Kung naalala po nindo, so vlog ko pa nakaading simana na naghahagad kitang subscriber para maging 100 subscriber. Pag nag-abot sa 100 subscriber, iba may pinangako ko sa Indo na may patabangan kitang tao. Nadawa kadikit na tabang. Ngunyan guys, matao kita. So ngunyan guys, yun na po ini ang aldaw na sobrang mahirap man po talaga. So sabi nga niyan guys, mahirap man kita. So iba pa po dyan na mas higit pang naghihirap. Araw po katong naagyan ng duwang gurang duman na magagong. Kasi may igwa man aki. Paano masabi? Dahil kang magsawa lang guys na dalano lang sa kuyang mga ginigibong mga pampaugma asin mga tinatago-tago nilang problema na sana mabawasan ko ito kasi matabangan ko na daw kadikit lang guys na simple mga pampagood vibes kasi mga pampaugma ko dyan guys. So, yun lang yun guys, inutro ko dakulang pasasalamat ko po na dahil ako pinabayaan nakaabot kita tulo sa 100 subscriber ngunyan po lampas na nga kita. So yun guys ang goal tangon yan ilamang. So mangyayari guys, every 100 subscriber na sa hali po sa dakulang suporta nindo na may tatabang sa mulang YouTube channel. Asin mo niyan po guys, naka 107 subscriber na kita guys. Kaya salamat na maray guys sa inyong dakulang suporta. Ngunyan guys, pag nakaabot na naman kita guys sa 200 subscriber, maano na lang po kita kayo guys, matabang na lang po kita ano guys sa tuyang mga kapwa na medyo talagang kepuan yung tabang. So yan guys, so sa gabos po na data man matabangan, so pasensya na po, siguro po maabot man po ang panahon na maaabutan tayo makakatabang kita sa inyo. So yan guys, kunya pong aldaw, ining vlog na ini importante po ini guys na maipahiling ko sa Indo na matupad ko po ito yung sabitang pangako ko sa Indo guys na matabang ko duwang gurang ito. So ngayon guys, kadikit lang po yung tabang na maitatao ko sa duwang gurang na ito. Huwag man ako kadikit guys na guys, yan po ang kakutuyang tatao. Huwag kita mga dilata. Huwag itong dilata guys. Ano guys, huwag man tayo. So pinaka-importante lang muna guys sa lagang harong repot sa pagluto. May dilata. So pag dahil nakapagluto sa duwang gurang medyo malilay naman. Pwede naman sila kayo guys na magbukas na lang ano guys, pwede lang na bukas yung ibang sardinas kasi ready to ano na ano dyan no, mga dilata po lang muna para may kape. So kompleto na guys. So baka guys magabot ng panahon na madagdagan tayo yan pag na gagawa kitang kadikit na aram na. So yun guys, pero guys may pinaka-importante dyan guys na yes, may pinaka-importante dito guys, may gawa kitang dilata, gawa kitang pang sa lutoon. Ganyan po guys, mas importante dyan guys ang pagas.
bagas sa loob kang karong guys, kasi kung wala ka man bagas may parera ka man wala ka man timaluto, useless guys. So yung bagas guys, so yun lang muna guys ang tatabang guys. So kadikit lang muna ng tabang na pinangako ko sa Indo guys, tutuparin ko. Yun lang po yun muna ang tangan yan. Yun guys, pasensya na po sa kadikit na muna ng tabang yan na nagpapadara ka doon sa duwang gurang na ito. So ako po is madara kang duman po guys, kung anong sitwasyon duman guys ang duwang gurang na ito na talaga nang naipon ng tabang. So guys, ang harong ko nga guys, so yan guys, walang pintana niya guys. So yan, sabi nga tayo guys, daw kita nagpitios man, pero guys makatabang man ka daw sa kapwa ka daw kadikit magyano na po sa puso. Ayan, hindi ka po dahil guys, ako nararamdaman ko talaga guys kung anong nararamdaman kang ibang tao na nagigirap talaga. So ganyan guys, yun lang ang kadikit ang tabang mo na guys. So sana guys, sinabi ko sa inyo din ako ay pag lingawan na guys. Sana guys, hindi ko magsawag support lang namin na i-subscribe at i-share lang sa mga video, i-like, i-comment. So guys, yun lang may hagad ko sa inyo na supportan nyo kami ang grupo kan Makadoms. Sana nadaw kadikit makatabang kami sa inyo na pagpapaugmas, may mga problema diyan guys, pagtarabangan na makatabang sa tuyang kapwa. O yan guys, yun lang guys, dakulang pasalamat ko sa inyo sa pagdala nindo kan sa kuyang YouTube channel. As in pagdala nindo kan video ini na importante po ini guys, na so pangako ko sa inyo tutupad ko na to. So pasensya na po ulit sa pag-upload ko kanina, medyo na late kita. So yun lang guys, salamat. Asin po, Diyos mabalos sa inyo Gabos. Ngunyan po, shoutout po sa Gabos sa mga nag-subscribe at sa kuyang YouTube channel Makadoms Chokson. So sa Gabos po mga nag-subscribe, shoutout ko po nga po Gabos. Ngunyan po, di ko nakapo ka mo sa saro-saroon tabaka po po kita ng mag-aga. Asin po, salamat po ako sa Gabos sa mga nagsuporta. Salamat po maraming sa Gabos. Yan lang yan po. Sana po rin kung magsapadalanon kami. Angel Bliss, maraming salamat po sa lahat. God bless all. Salamat.